Su magtudluun pa man si Jesus duun taena ha mga etaw, minikagi haena. Yan a sulù ha pakailaw hu henà-henà hu kaet-etawan. Bisan sin-u sa agsunud kanak, harì gayed duun taghipanaw hu kasukileman, ta amin din sulù ha tag-ila hu kinabuhì ha hurà din katapusan. Sa mga Pariseo tuminubag, Tagpanistigos kami tunged hu kaugalingun nu, aman kenà haini malig-en. Ba tuminubag si Jesus, Bisan ku iyan a manistigos mahitunged hu kaugalingun ku, ba malig-en gayed ta natun-an ku ku hindua napuun daw ku hindua agpayanaen. Ba sinyu, harì nuy agkatun-an ku hindua napuun daw ku hindua agpayanaen. Ku taghukum kaw hu etaw, saena pinaagi dà hu kalibutanen ha henà-henà. Ba siak harì a taghukum hu bisan sin-u. Ba ku taghukum a pangaay, matareng gayed haini ta kenà kanak dà ha paghukum, ba kandin hu Amay ku ha iyan migsugù kanak. Nakasulat duun hu Kasuguan nuy sa tagyanaen, ‘Malig-en gayed sa pagpanistigos hu daruwa ha etaw.’ Siak iyan ad-en makapanistigos mahitunged hu kaugalingun ku. Daw sa sabuwa ha makapanistigos mahitunged kanak, iyan sa Amay ku ha migsugù kanak. Dayun nanginginsà kandin sa mga Pariseo, Hindu diay duun sa amay nu? Tuminubag si Jesus, Harì nuy agkakilala ku sin-u a, daw ku sin-u sa Amay ku. Ta ku agkatun-an nuy pangaay ku sin-u a, matun-an nuy en daan ku sin-u sa Amay ku. Inikagi haena hi Jesus su tagtudlù pa duun hu kuwartu ta templo ha duun sa talagway hu salapì ha ighalad. Ba hurà pa kadakep si Jesus, ta kenà pa haena iyan natugun ha panahun. Inikagiyan en pa man sidan hi Jesus, Harì tungkay malugay ag-awaan kud inyu. Panahaen a inyu daw matay kaw en duun hu mga salà nuy. Ba harì kaw en makaduun hu agpayanan-an ku. Aman migpainsaay haena sa mga agalun hu mga Judio, Iyan tagid ku taghiket ta imbà man tag-ikagi ha harì kuy makaduun hu agpayanan-an din. Ba inikagiyan sidan hi Jesus, Dini kaw dà napuun ta kalibutan, ba siak diya a napuun ta langit. Inikagiyan kud en inyu ha matay kaw en duun hu mga salà nuy, ku harì kaw tumuwu ha iyan ad su duduun en su anay. Dayun ininsaan dan si Jesus, Sin-u ka diay? Aman tuminubag haena, Iyan ad-en sa sigi ku inyu tag-ikagiyaen sugud dà su anay. Madakel pangaay sa ikahukum ku inyu, ba iyan dà ag-ikagiyun ku sa napaliman ku duun hu migsugù kanak ha agkasaligan gayed. Hurà makasabet sa mga etaw ha sa tagsubayen hi Jesus, iyan sa Dios sa Amay din. Aman inikagiyan sidan hi Jesus, Siak sa Batà hu Etaw, ku itaud a duun hu kayu daw ipatangkaw, human nuy en kakilala ku sin-u a, daw matun-an nuy en ha hurà ku gayed mahimu ku kanak dà ha gahem. Ba sa tag-ikagiyun ku, iyan gayed su intudlù kanak hu Dios ha Amay ku. Sa Amay ku ha migsugù kanak, tagduma gayed kanak. Harì a kandin igpatayà, ta sigi ku tagbuhaten sa agkabayà-bayaan din. Su mapaliman dan sa inikagi hi Jesus, madakel sa tuminuu kandin.